DPRD Banjarmasin masih menyisakan tiga buah rancangan peraturan daerah di tahun 2020. Pembahasannya masih belum selesai atau masih berjalan hingga awal bulan tahun 2021 ini. Raperda tersebut ada nang berasal dari legislatif maupun eksekutif. Raperda nang belum tuntas dibahas adalah Raperda RTRW, pariwisata halal, wan perubahan status PDAM Bandarmasih Banjarmasin. DPRD Banjarmasin masih menyisakan tiga buah rancangan peraturan daerah di tahun 2020. Raperda tersebut ada nang berasal dari legislatif maupun eksekutif, namun pembahasannya masih belum selesai atau masih berjalan hingga awal bulan di tahun 2021 ini. Sedangkan tiga buah raperda nang belum tuntas dibahas tersebut adalah Raperda RTRW, pariwisata halal, wan perubahan status PDAM Bandarmasih Banjarmasin. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Alief wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu, 6 Januari 2021 madahkan, sesuai dengan keputusan rapat paripurna, maka ketiga raperda nang belum tuntung tersebut akan diberikan waktu atau tambahan waktu penyelesaiannya hingga 2 bulan mendatang. Mengenai raperda pariwisata halal wan perubahan status PDAM Bandarmasih Banjarmasin, ujar Matnor Alief, kadada regulasi aturan nang harus ditunggu, sehingga sesuai dengan target nang ditetapkan dalam paripurna, maka bisa dipastikan terselesaikan dalam 2 bulan. Sedangkan raperda RTRW pembahasannya dilakukan sesuai dengan tahapan, sehingga masih ada toleransi walaupun belum bisa terselesaikan dalam 2 bulan mendatang. RW itu sesuai dengan tahapan-tahapan. Yang pertama, tahapan pertama harus ada persetujuan substansi. Nah, setelah keluar substansi itu, pembahasan perdanya itu harus dilakukan selama 2 bulan, ya. Nah, kemudian itu selesai. Nah, kalau seandainya belum selesai juga 2 bulan, berarti itu harus diserahkan oleh pemerintah kota, itu ditarik pemerintah kota. Itu aturan. Nah, artinya selama 2 bulan pemerintah kota tidak membereskan juga dalam hal pembahasannya itu, berarti itu harus ditangani oleh Menteri ATR, ya, Menteri Pertanahan. Nah, ini seperti tahapan-tahapannya. Ya, jadi kita berharap jangan sampai tahapan itu terjadi gitu ya. Artinya habis dibahas di pansus masalah RTRW. Matnor Alief menyatakan, sesuai dengan ketetapan dalam rapat paripurna, maka unsur pimpinan akan selalu melakukan evaluasi pada tiga buah raperda ini. Jika nantinya melewati batas waktu nang ditentukan, maka akan diberikan teguran melalui surat. Di tahun 2021 ini akan dibuatkan standar operasional prosedur penyelesaian urgensi, salah satunya nang berkaitan dengan penyelesaian pansus. Karena sesuai dengan SOP nang ada, pansus diberikan batasan waktu selawas 2 bulan untuk menyelesaikan raperda menjadi perda. Bila masih belum selesai, maka diberikan tambahan sebulan. Matnor Alief menambahkan, bila masih belum selesai dalam kurun waktu setahun, maka akan diambil alih oleh Bapemperda. Sesuai dengan peraturan Menteri Dalam Negeri, Permendagri 120, pansus itu kan harus selesai. Apabila memang tidak selesai dalam 1 tahun, itu akan diambil oleh Bapemperda. Ya. Nah, kemudian dalam PP 12 sebenarnya pansus itu bisa diselesaikan dalam 1 tahun anggaran. Ya, dalam 1 tahun anggaran itu harus selesai pansus. Dalam 1 tahun anggaran itu misalnya 12 bulan tidak boleh memasuki seperti tahun sekarang ini, tahun 2020, kemudian lagi akan memasuki pada tahun 2021. Sebenarnya dalam PP 12 tidak berkenan seperti itu. Harus diselesaikan dalam 1 tahun anggaran. Seperti itu. Matnor Alief berharap ketiga pansus tersebut bisa terselesaikan sesuai dengan batas waktu, sehingga bisa secepatnya diparipurnakan wan dapat diterapkan menjadi peraturan daerah di Banjarmasin.